Hi guys, good morning. Hingke norok bahai tongbai, ang kha khlai norok jotono kaham tongbai na hinwi. Aswk kwdwkmani pore se vlog khai tongo tei kut koroma chongjak. Nogo haijak ang miya sarigo. Ani bai koto bini sweater se ma chum sila. Ani sweater tu haijak liya. Ang thang. Hingke ang tabuk Nanjopara thanai tongo, tini sarigo no haino hai thangpinai yango, para thangpinai. Hingke nai tongno ang video no paithak jora twi. Hingke pura vlog rok khaijak balok suka, hingke reason hingka khe ani exam choli tongo, jora kwrwi, stressful wngjak aboni bagwi. Hingke tabuk hingke chwng nokni nokhorkha, babu chwngno Parmal Chongmani jora tuni rini ama bai. Chwng line gari bai thangnai Parmal Chongmani ni simi. Ayangni phainai ang bara bo thangnai. Hingke tini ang kisa kisa ya onek no busy wngnai tei teibo lengnai. Hingke tabuk hingke chwng gari naising tonglaio Parmal Chongmani o. Hingke tei babu hingke tabuk bo bag khe thangna nai tongo. Haiphano hingke chwng gari manwi tei tabuk chwng Bishalgarh o komla pai tongo kisa. Komla rok akorok paibaikha hingke tabuk hingke toiko nana songni bazar ni gate jora sokpaikha tei nok bo malaikha, naidi bongni yang phaikhe no nok pura kesepjak mang tawan hai wngwi tongo. Hello guys, hingke sokpaijak mai khe paikha mama, mama bahai tong sakari. Hingke chwng tabuk reels khaina nai tongo. Ani bokhorok ye thwkbaijak. Twijak omo kwkhwng si chum phaio. Ang agini sai ta phungka tisa. Amtwi hai, amtwi hai. Amtwi hai, amtwi hai. Mama, tini ang oro phaimani nwng bahai ma tongkha sakari nwng para. Haida, am sana muchung. Ang Kokborok maya. Do hingke tamo kok bai sanai sakadi. Ang saimaya, ang lasi. Ish. Bwkhrai khaklai nai. Nara nok kisa bai mani yango. Hai nok kesajak town. Town no. Pore de khak do. Amani para tongthok mar khe, nwng ta tongthokjak? Ha? Tongthokjak bo, mon para. Mari yana shigadi tati. Yana shigadi. Tabuk hingke chwng nogo thanglainani hinwi nokhorlaikha, tei mairok akorok bebak chabaikha, ama mami songno malainai hinwi malaikha, tei hingke chwng waisano direct Bisramganj o thang tongo bazaro, bazaro thangwi painai thangsinai nogo. Hingke chwng to bebakno paibaikha oro bazar rogo mwkhwtwng rok akorok, hingke ba tabuk chwng wngkha babu bai malai ri rwkha, babu oro achuk tongo, hingke chwng ama bai kwnwi ba bai thangsinai ta. Iko borok. Hambai do. 100 taka rang ri ro. Hingke rignai kwtal mo iko. Paithu himani nogo kanjanai. Hingke kisa kanwi nai nimani. Pa naithoka comment khaisa di. Tei kaisa tabuk swlai phio na. Omo khe tei kaisa. Omo naithokjak ang jori gwnang blue colour. Norta naithokjak comment khaisa di. Hi guys. Hi guys, ama thoka. Eh babu, hi guys. Oi ama da nwng da. Oi babu khe. Hi guys. Hingke nwng tam khai tong mo? Mare. Omo phai sai tongo. Tam nwng aswk setsa. Ha? Bwkharok da dukhu nang? Tamni bagwi sa? Ha? Ri kwtal maya ni de? Kudok maya ni? Bwswk teka dam paina ba nono? Nwng bo tei kut nang ba? Sikla rok na nang? Na bwrwichwk rok na nang? Nwng bo tei kut nang sakani? Mwkhang sitra ma khe tisai tongkho ba. Toro babuno. Hi guys.